Lawang, lawang. Mrene pariwara mrene. Inggih Ratu, sami sampun jagoyang titiang, rarare sampun, pasang wayah sampun, Ratu. Ayo, mangda paliwara. Yang pun dodor itu. Leson mula ring kawisésan mula énggal. Oh, kénten, yén kawisésan mula énggal. Kénkén cara ngorca né kan ini. Ya inan liak apa kenyal kénkén buaté. Pantan keni Covid kan ya inan liak kanggo apa? Ya inan liak macam rumah sakit ya, alih rumah sakit kan. Bangkén liak anak bedik. Oh, gitu. Liuné bangkén baliané. Oh, oke. Ras. Ampun di baliané, Bu. Bang Dayu Datu kan ngurusin tuh. Wah, bisnisnya Dayu Datu. Sing baan ada di balian, Bang Didin, mana di balian. Sinampura sing engken. Mangké. Ya, peraya. Mujuk mari kayangan. Mapan sampun sedek kali semayan sira tadi. Sampun pada mayu, Ratu Wayah tangkil mrika kekayangan dalem sané mangkin. Titiang wantah sairing pamargi. Senué raga murip di jagaté. Tan surud-surud aminta sih kawisésan. Mapan ngrahina hana kawisésan anyar sané kapica Déwi Hyang Betari. Iya, satu subakti, sesuunan Ida Betari Durga niku té mawinan. Asa murah keséda, Déwi Ratu. Iki mangkana kita klinyar ayu surud-surud. Aminta kawisésan lawan sira ibu té. Sira purun dengan Ratu. Titiang matang niwi ya Ratu. Urip titiang titiang taktakan bakti ring angan Ratu. Inggih sané mangkin ngiring lunga ka Kahyangan Dalem. Apa sampun kita kari maya? Sampun kari maya.